Changsatai Mrong Patia Recipe channel-ona rimchaksoa, da·alde wak bibikming ia sojina bibalko kapna am·enga. Bilongen kape cha·o toa. Na·song maike sojina bibalko kape cha·a, comment ka·atbo. Hai joljol niangna. Skanggipa ia sojina bibalming ja·likko su·gale ra·chenggen. Bilongen cha·na suk ong·a sojina bibal kapade. Na·song maike kape cha·a, comment ka·atbo. Iako su·gale ra·chenggen. Su·gal taikugen aro. Sio changsa su·galaha. Da·o su·galataigen. Ba ja·likko rate ra·chenggen. Ja·likko rate ra·chengenga. Anaha da·ode ia wak bibikko donatenga. Bang·gijasan song·aenga ia wak bibikko. Da·ode kari sodako pue ra·anggen. Ia sodakode anga an·tangde nangkalen cha·aia. Unigimin soda nangna gitan puatenga. Ne kari. Kari adha chamach. Da·ode iako song·e ra·angnok. Ia chanataha. Wak bibikko be·enichi tipe ra·chenggen. Bituaniko choplatenga. Bilongen cha·na cha·tobea. Kape cha·o suk ong·a, wak bibikming sojina bibal. Sawarang cha·e nikaha comment ka·atbo, cha·e nikkuja ong·ode cha·e nibo, wak bibikming sojina bibal kapa bilongen toa. Ia chi tipangengaha. Iako aro mitim on·tisa ong·katatgen, ong·katama ong·katjawama. Iba jo·chechetkugen. Ja·lik biba gingsike song·osa, an·tangde karichi bijakkode toe nika. Ja·likde ga·suaha bijakde. Ena kaparangde an·ching chutney dake tape cha·sotoamo. Unigimin ja·likkode bang·en on·na nangaia kapanade. Ong·en similengaha. Karai kamskapao sikatosa soda bijakde bilongen toa simileming. Ja·lik nike tangseka suk ong·a. Bigilrang nike gilok jokosa suk ong·e nika. Bilongen similengaha. Na·song wak bibikming kape cha·ama cha·ja? Angade name nika, comment ka·atbo cha·a ong·ode. Bilongen cha·ade cha·tobebea. Wak bibikming sojina bibal kapade bilongen tobea. Ia karai kamskapengaha. Da·ode da·sio sojina bibal su·galgimin tarigiminko ia bati song·a, iako sikatengaha. Da·ode sojina bibalko jo·krape ra·angskagnok wak be·enming, wak bibikming. O, gingskaha. Gingska biba ga·sujok. Bilongen cha·na suk ong·a sojina bibalrangde. Sojina bibal namnikgiparangde kape cha·chimbo. Bilongen tobea. Tobea, nambea. Da·ode iako gutuna gita donanggen. Uaniko choble niatkuna. Wal·kuanan video ka·na man·dike nika. Sojina bibalni chi tipkujaenga. Smil smil dakengaha. Ia sojna bibalni chiko tipe song·e ra·chenggen. Wak bibikni kride sojna bibal ong·aiaha. Maiba sojnani chi tipangengaha. Sojnani chi tipangengaha, wak bibik minkujawa. Da·o chi on·tisa ruatkugen, wak bibik nom·na gita. Ia kapsa chi ruatenga, wak bibik nom·na gita. Iako wa·alko chone so·aenga. Colour siljok bilongen tangsek gilgil dake. Da·ode ia chiko name dake tipe ra·e song·anggen. Wa·alko chone on·emna song·aigenok. Chi tipangengaha, name dake tiprangkujaenga. Ko ra·e song·osa sojna bibalde toa. Kari tape niate nina. Kari namainok jalik sa·rakaha. Ia chi tipaiaha. Da·ode iako ra·natna joton ka·engachim. Karaisa kamang kamang dakengaha. Longen smile tojok. Chutney-na mat mat tape cha·na suk ong·beaha. Jalik sa·dikemna cha·nade tobeaha. Longen nambejok, tobejok. Wak bibikming sojna bibal kapa. Tangsek gilgil cha·na cha·tobeaha. Da·ode de·tomemingna saigenok. Ia samanaiaha. Longen jalik sa·dikemna tobeaha. Sawarang ia recipe-ko namnika comment ka·atbo. Aro sawarang wak bibikming sojna bibalko nike song·e cha·ronga comment ka·atbo. Cha·e nikkuja ong·ode, cha·e nibo bilongen toaha. Iarangsan da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon ia video-ko nisoanina mitelbea.